Ntxhais thiab niam tais sib koom tua vauv kuj yog ib zaj dab neeg uas tham tuaj ntawm ib tug niam phauj. Tus niam phauj no nws kuj tham hais tias nws kuj tsis yog tus nyob rau qhov xab tha nab kas li Nplog hais, nws kuj tsis yog nyob rau lub sij hawm thaum ntawd, tab sis mas muaj tus tham ces nws hnov nws kuj muab tham rau kuv thiab xwb no na, es kom kuv sawv cev tas li yog nws ntiag tug muab tham rau peb tsoom mloog sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no. Es tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nyob rau txoj no ces kuj tsis yog hais los mus cob thuam rau leej twg na, hais los rau saum huab saum cua rau peb sawv daws tau mloog tau tsim kev lom zem xwb. Es yog mloog mus muaj qhov twg zoo khaws zoo coj los kawm txhim kho rau peb txoj kev coj noj coj ua rau qhov zoo los peb kuj khaws coj los kawm, ho tsis muaj los peb muab nws mloog ua kev lom zem tso pov tseg rau saum huab saum cua no xwb. Es yog li ntawd peb ho sim sib cog mloog nyob rau zaj no thaum pib no mus kom txog rau thaum xaus seb ho yuav muab tham zoo li cas thiaj ho tias ntxhais thiab niam tais koom siab tua tus vauv vim yog txoj kev ntshaw nyiaj ntshaw txiaj, vim txoj kev ntshaw kom muaj noj muaj haus tab sis ho tsis xav tawm dag tawm zog, es thiaj li pheej muaj tej qhov teeb meem zoo li no. Ces peb mloog xws li no mus. Nyob rau yav thaum ub ntau lub xyoo los no ces kuj hais tias txawm muaj ob niam tub, tab sis nyob li ntawm nkawd ob niam tub no lub chiv keeb lub neej mas kuj hais tias muaj xws li no no na. Tus leej niam mas xyov yog lub npe uas hu li cas tab sis lawv pheej hu qua tus txiv hu ua niam Vam Ntxawg. Thaum nws yuav nws tus txiv hu ua Vam Ntxawg no no ces uas nkawd kuj los mus ua nkawd lub neej los tau li peb plaub lub xyoos ntawd lawm. Thaum no uas nrog niam pog txiv yawg nyob kuj tsis luaj twg, tab sis thaum nkawd tawm tsev lawm ces tus niam Vam Ntxawg no ces kuj tias uas ua niam ntxhias xwb lauj. Tus txiv ces ua niam, tus niam ces ua txiv, tus niam txib ncab mus ncab, txib nkhaus ces tus txiv mus nkhaus xwb. Ces txwv txwv Vam Ntxawg tsis pub mus pab kwv tij neej tsa zej zog sawv daws, tshais muaj tshoob muaj kos muaj ploj muaj tuag los yeej tsis pub mus hlo li no na. Ces txhua txhua hnub ces yeej khoo nraim tus txiv mus liaj mus teb nrog nws li xwb no na. Tsam no ces kwv tij niam txiv pog yawg sawv daws kuj hais rau Vam Ntxawg hais tias, Vam Ntxawg, ua tib neeg nyob tsis txawj plhis no mog, ib leeg muaj ib daim lag zeb yuav tos rawv yus, koj yuav kav nraim khoo nraim los yog nrog nraim koj tus poj niam li no xwb, ib twg niaj hnub twg txog yus ne leej twg ho yuav tuaj? Raug yus ua ntej qhov muag qi tsis pom tsis li lawm, ib pliag raug rau poj niam me nyuam ib tug twg ib pas nkus tsis tuaj ne, es koj yuav ua koj tau los ua cas? Tej niag poj niam no luag tias poj niam tho qab poj niam tshau qab na. Koj yuav mus ntseeg nws ua tus dab tsi? Nws nim yog ib tug coj kwv coj tij coj dab coj qhua los tsis? Nim yog ib tug ua tau ib yam dab tsi los ua li cas? Qhov ncauj lam heev dawb heev do xwb na. Tsuas tias mus tom teb ces tau los tsev thiab ua khooj yus txhua txhua hmo xwb na. Muaj ib qhov tsaus nti tuaj mus nws nim ua tau qhov twg li na. Yus yog ib tug txiv neej yog ib tug txiv tsev lawm, yuav tsum xyaum kab tshoob kev kos kab ploj kev tuag, txog luag ces yus ho txog yus ces luag thiaj li tuaj ho na. Txawm cem cem li ntawd qhia qhia Vam Ntxawg ces Vam Ntxawg kuj mus mus tab sis mus los txog mas Vam Ntxawg poj niam ces cem tas zog li thiab. Koj mus ib zaug khaj txog ib hmos ob hmos li no mas los txog mas tus poj niam yeej tsis pub uas nrog pw hlo li. Txawm sib ua sib ua muaj teeb meem tag kwv tij lawv hais mas tus poj niam mam li pub uas nws nrog pw xwb no na. Ces ua no ces thaum ntawd mas nws twb los mus muaj uas peb tug me nyuam lawm no na. Khoo khoo ces tsam no ces Vam Ntxawg ces yeej tsis tau mus dab tsi, tsis tau mus pab kwv pab tij neej tsa niam txiv pog yawg sawv daws ces cem Vam Ntxawg ces ua li hais thaum no mas muab nkawd faib tawm tsev lawm. Nkawd los mus ua ib lub neej kaw qhov rooj nti xwb, yeej tsis pom neej pom tsav, tsis pom kwv pom tij txog li. Luag tej muaj noj muaj haus yeej ncig tsis txog, ho nkawd los muaj noj muaj haus los nkawd yeej ua nkawd noj ntsiag to xwb. Luag tej ces muaj ib txhia ces txog txij tawm tsev ces yeej tsis tau nkag txog nkawd lub tsev xyov uas nkawd tej txee dej txaj chaw tso li cas rau li cas yeej tsis tau nkag txog rau tom nkawd tsev hlo li no na. Yog txawm twb nyob nyob los mus rau xyoo ntawd ces nkawd muaj tus me nyuam thib plaub. Ces tus me nyuam ntawd no mas nyuam qhuav uas los mus nyob tau li ib lub hlis thiab kaum tawm nyuag hnub me ntsis xwb ces txawm mob ib ce pob qoob. Muaj ib ce poj qoob ces nkawd txawm muab tshuaj txhaus lossis thaum nyuam qhuav mob li ntawd ces nkawd tsis paub ces tus niam txawm noj noj ncauj noj noj ub noj no ces txhaum tus me nyuam ces tawm tag rau tus me nyuam ces tawm rau tej pob qhov muag liab vog. Tsam no mas paub tias ua qoob lauj ces mam nrhiav neeb yeeb nrhiav tshuaj coj los mus rau ces twb pab tsis tau ces ua rau tus me nyuam txawm huam mob heev ces tus me nyuam txawm cia li tuag lawm. Tus me nyuam tuag ces hais tias twb los tau ib hlis ntau li no ces yuav ua dab ua qhua ib nyuag hmo rau tus me nyuam no. Sab laj tau li no ces yeej tsis muaj leej twg, niam pog txiv yawg thiab nkawd xwb. Ces txawm muab tus me nyuam no kho ris kho tsho tau ces txawm muab coj los mus xyab rau ntawm uas tus ncej dab. Kuj xav tias kwv tij sawv daws yuav tuaj ces tsam no koj los ntsiag txiaj kuv los ntsiag to nyob nyob tsaus ntuj sawv daws noj hmo ces tsis tuaj thiab. Leej txiv thiaj li txawm tso tus tub yau uas ntawd muaj li 11 12 xyoos ntawd mus ncig ib lub tsev zuj zus hais tias, nej mus tim tsev os, nej mus tim tsev es no twb yog hais tias kuv tej laug Vam Ntxawg nkawd tus me nyuam es mob mob tsis nrog peb nyob, tus me nyuam xiam lawm es thov nej pab mus li dab li qhua. Lawv tias, mus noj hmo peb mam tuaj. Hmo ntawd nyob txog ib tag hmo yeej tsis muaj leej twg tuaj ces leej txiv zaum cov pob vov ntawm ntug cub mob tug tshob xwb ntag. Ces ceb Vam Ntxawg ces tsam no ces Vam Ntxawg poj niam ces zaum tib pob, yeej tsis teb ib los los li. Tawm rau kaj ntug tag kis ntawd leej txiv txawm mus quaj quaj thov ib leeg dhau ib leeg ces cov niag kwv tij txawm tuaj rau ntawm leej txiv tsev hais tias yog yuav ua dab ua qhua ces kom nim no Vam Ntxawg tuaj. Vam Ntxawg tsis tuaj ces peb tsis paub yuav mus li dab li qhua li cas, mus ua los peb noj ntau ntau, peb mus li dab li qhua peb yuav mus noj mus haus na. Yog hais tias nkawd qia dub zoo li yav tag dhau los xwb ces kav liam es tsis txhob mus. Tsam no ces kwv tij tuaj rau ntawd ces thiaj li txawm hais nkawd ob tug niag niam txiv no mus ces niam pog tuaj zov tus niag uas me nyuam tuag ntawd no. Cov kwv cov tij sawv daws thiaj txawm muab nkawd tshob teb cuam tag nrho ces nkawd txawm lav tag. Xav hais tias lav tag li no es yuav hloov siab hloov ntsws tab sis nyob rau hnub no lawv tuaj mus sib pab li dab li qhua hnub qaij ces muab nkawd tus me nyuam ntawd coj mus faus lawm. Muab coj mus faus tag kiag hmo ntawd xwb ces tus poj niam tas mav muab tshob uas Vam Ntxawg ntag lawm. Ces cem Vam Ntxawg mas nim qhua yob tim npaum ub npaum no, cov niag kwv tij phem li no pheej yuav yuav ua tus dab tsi. Vam Ntxawg tias yog phem li koj thiab ntag los voj kwv tij thiaj li tsis tuaj. Luag tuag yus tsis mus, tsam no yus tuag tso yus pheej yuav kom luag tej tuaj thiab. Txawm sib ceg sib ceg sib ceg ces o, tsam no lauj, ib txhia lawv hnov ces lawv txawm tias ne, twb kom txhob mus nta dab nta qhua lawv tus me nyuam mus, tsam no Vam Ntxawg nkawd ob niag niam txiv no muaj teeb meem thiab los as. Los txog rau hnub niag uas pwv tsug ces nkawm niag txiv coj dab txawm ua tuaj tso tuaj sib pab muab nws nim no uas xi niag txiv coj dab paub tab ces hnub ntawd hnub uas 13 ces txawm cia li khiav pw nram teb lawm thiab. Ces o yawg mus nrhiav los tsis pom, mus hu los tsis tuaj li thiab lauj. Npaj npaj ces tsam no leej txiv npau npau ces leej txiv txawm tias zoo li no ces kom uas tus txiv cuab tsav ntawd tus kwv tuaj pab ua, phem tsuas yog tias nkawd xwb. Nws tuaj txog ces thiaj li tuaj muab Vam Ntxawg nkawd tshob tib cuam ntxiv no na. Ces zoo li neb ua cas tsam no neb ho tsis mus tiag? Peb tuaj ntau li no peb niam tuaj noj tuaj haus ntau npaum li cas no. Khub xij qia dub npaum li neb, neb kuj ua neb xwb los poj, rooj no neb kuj ua neb los poj. Kom muab nws poj niam rab mus ntawg kiag rau los poj. Txawm cem Vam Ntxawg poj niam ces Vam Ntxawg poj niam zaum teb pob. Lawv tuaj ua tag li ntawd ces kuj dhau qhov ntawd lawm no ces Vam Ntxawg txawm hloov siab lawm ntag lauj. Luag muaj neeb muaj plig muaj ib siab ob qig tshoob kos dab tsi ces Vam Ntxawg tas mav mus li lawm xwb ntag no. Txawm mus pab kwv pab tij pauj dag pauj zog yav tag dhau los thov kwv thov tij sawv daws hais tias yav tag yeeb vim yog nws mloog poj niam lus xwb, zaum no ces nws yuav tsis mloog ces yuav pab kwv pab tij yuav kwv yuav tij lawm xwb. Kwv tij no yuav nrauj tsis tau niag poj niam no, nrauj mas yuav rau tus tshiab xwb no lauj. Ces npaj no nws txawm mus li no ces niag poj niam nkawd txawm muaj muaj teeb meem ces niam pog txiv yawg thiaj txawm hais kiag rau tias yawg nawb, yus ua tau txiv tiag ces kav tsij mus coj kiag ib tug los, leej twg nyob tau ces nyob, nyob tsis tau ces tsum tawm xwb no. Ces Vam Ntxawg tas mas txawm mus yos hluas nkauj ces yos yos tom qab no coj kiag tus niag niam yau los thiab los txog niag niam loj uas heev tsis pub nkag rau hauv tsev hlo li. Vam Ntxawg coj ncaj qha rau tim niam pog txiv yawg tsev, muab lawv qaib rau tim niam pog txiv yawg tsev. Ces niam Vam Ntxawg cem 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 tsis pub los tsev, yog yeej tsis yuav Vam Ntxawg li lawm ces Vam Ntxawg tias tsis yuav los kav liam tsis yuav thiab. Nyob rau tim niam pog txiv yawg, niam pog txiv yawg txawm ntes qaib los mus hu plig, ntes npua hu plig tag npaj tshoob npaj kos rau. Ces nws tias tsis pub zeeg dab tsi hlo li, tias tsis pub zeeg los kav liam. Niam pog txiv yawg txawm nta niam yau rau tag ces los txog ces nws ho txawm cem cem ub cem no ces uas hais npaum ub npaum no ces lawv cov niag kwv tij txawm tso xov mus rau neej rau tsav thiab no, tso xov rau neej tsa ces cov niag neej tsa txawm tuaj txog ces mam li muab lawv tus ntxhais lub qe tev rau uas neej tsa paub. Ces tsam no ces seb nws yuav ces yuav, ho tsis yuav ces nws tawm ces kav liam lub neej ces thaum los li cas los yog tias nkawd los khwv muaj li cas ces faib nruab nrab xwb. Me nyuam tshuav peb tug seb nws coj pes tsawg tus, me nyuam nyob nruab nrab xwb, nrog leej twg los tsis txhob hais tsis txhob cem. Thaum ntawd txawm muab sij hais li no ces neej tsa tuaj mloog mloog kwv mloog tij ces nug nws los nws yeej qhia ncaj qha ces neej tsa thiaj tias tim koj thiab xwb, yog hais tias koj yuav tus niam yau no los nyob ua ke ces sawv daws nyob, hais tias koj tias tsis yuav los kawg nrauj los kawg nrauj xwb los as, phem npaum li koj na muam. Txawm sib hais sib hais ces nws tias yog zoo li Vam Ntxawg xwb ces nws tsis yuav, yuav txiv zoo li no thoj chim dhau lawm ces kav liam tsis yuav. Ces lawv tias tsis yuav ces tsis yuav ces tsum xwb. Txawm hais li ntawd ces thiaj li tias yog li no ces kav liam. Thiaj li txawm muab lub neej los mus sib faib ces tsam no tseg ob tug tub nrog rau uas Vam Ntxawg nyob ces tus leej niam thiaj li coj tus ntxhais hlob na, tus ntxhais ntawd mus, tus ntxhais mas lub npe hu ua uas Paj Huab no. Nyob rau thaum ntawd Paj Huab tsuas muaj hnub nyoog thaj tsam li xya yim xyoo lossis yog tus ntxhais hlob kiag ces tshuav ob tug nruab nrab, tus yau mas tuag lawm. Tseg ob tug yau los nrog rau nim no Vam Ntxawg thiab Vam Ntxawg tus poj niam yau nkawd nyob. Ces txawm muab sib nrauj ces muab faib tsiaj faib txhuv tag rau tus niam Vam Ntxawg hlob no ces thiaj li txawm coj tus ntxhais Paj Huab no los nrog rau neej tsa nyob. Li ntawm Vam Ntxawg yuav tau tus niam yau no los ces nws ho mloog mloog hais ces ho tsis ua ib yam li niam loj. Nws yog ib ce neeg uas neej tsa nyiam nyiam noj nyiam haus thiab yog ib ce neeg uas neej tsa siab loj loj tas zog li. Tej neej tej tsav kwv tij ib tug txheeb ze tuaj yog koj tseem tsis mus hu mas nws npaj tshais npaj hmo tib si tias koj txiv kav tsij mus tos luag los mas na. Yus mus txog luag los luag hu yus ces lawv tuaj txog los yuav tsum pom lawv thiab tsam lwm hnub luag ho tsis pom yus kav tsij mus tos los mog. Ua neej qhib qhov rooj lug xwb, coj kwv coj tij los nyob los so los pw. Nkawd lub neej ces txawm cia li vam, txawm cia li vam cia li zoo, kwv tij neej tsa sawv daws txawm cia li poog nkawd lawm. Ces ob tug me nyuam los lawv nyob tau ib lub hlis tom qab xwb ces txawm cia li swm kiag niam tshiab no ces txawm cia li ua ib siab nyob tsis nco niam qub, niam qub mas cem cem ntau ntau na. Tsam no kuv tig los mus hais txog rau ntawm tus niag niam uas coj tus ntxhais no no na. Tus niam Vam Ntxawg coj los ces los nrog neej tsa nyob tau muaj li uas peb lub hlis ntau, tsis haum cov nyab cov nus hlo li. Niam tais yawm txiv mas ua li hais niam tais tuag ces tshuav yawm txiv, yawm txiv yuav tau niam tshiab los thiab ces tsis haum lauj. Ces yus pheej coj yus niag phiaj xwm thaud mus nrog tus vauv nyob rau tod thiab yus ib txwm thaum ua nkauj qas yees nyob los lub siab yeej luv luv puav puav niam ntxias xwb ces los nyob tsis haum thiab. Thaum no lawv thiaj tau ib nyuag lub tsev rau tim ntug zos rau nkawd niam tub ces nkawd txawm nyob nkawd rau tim ntug zos no na. Qhov twg hnyav ua tsis taus cov dab laug ces mam li mus pab xwb. Tej liaj teb ua dog dig xwb ces nkawd kuj ua nkawd. Nws niaj hnub coj nws tus ntxhais Paj Huab ces ob tug niam tub no ces nkawd niaj hnub mus liaj mus teb los tsev lawm thiab xwb ces ua lub neej thaj nim muaj dab qhuas txog hlo li. Tab sis los txog ces lawv muab hu plig ua los dab lawv qhua ob niag poj niam ces txawm cia li tsis muaj tus xwm kab li no. Ces nkawd txawm nyob nyob li ntawd los tau ntau xyoo tom qab no ces tus ntxhais Paj Huab txawm tiav me nyuam hluas nkauj ntsug 14 15 xyoos pib tham hluas nraug tej ntawd lawm na. Ces txawm nyob rau lub sij hawm no ces txawm muaj ib tug yawm txiv lossis ib tug txiv uas txiv nraug ntsuag poj niam tuag tso nws tseg lawm. Tab sis mas nws lub neej ces yeej hais tias muaj muaj nyiaj na, muaj muaj nyiaj, tus yawg no mas hu ua Neej Zeb no, muaj muaj nyiaj ces txawm thiaj hnov txog hais tias nim no uas tshuav tus niam Vam Ntxawg no, ces nws txawm thiaj li tuaj tham tus niam Vam Ntxawg no coj mus ua nws tus poj niam no. Tuaj tham ces zej zog txawm hais zom zaws tias, Koj muaj vaj tsev khov kho, koj yog neeg muaj nyiaj muaj txiaj muaj koob nto npe lug li no ces lam tham mas yog hais tias ntshaw tus poj niam es ntshe tsuas lam yuav xwb, yog hais tias koj yuav coj mus tab cuab vij zeej ces peb tus ntxhais lossis tus muam no ces qhia tag tag rau koj paub hais tias kawg niam thiab txiv ces twb nyob tsis haum, nyab nus los twb nyob tsis tau lawm, koj yuav mus ces yuav yog zoo xwb na. Hais rau koj tias koj yoog nws thiaj li nws tsis yoog koj na. Ces nws tias, Muab saib los kuj tseem hluas thiab, yog nws kam yuav ces yuav, kuv yeej muaj tub nyab ntxhais vauv tej lawm. Ces txawm tuaj tham tham no, txawm tuaj tham tham ces tsam no lawv pheej hais ub hais no ces tsam no ces uas Neej Zeb txawm uas me ntsis xav tias, Ob, yog zoo li no yuav tus niag niam no mus txog me ntsis ua rau yus cov niag tub nyab lawv tu siab tag rau yus ces kav liam lauj, kav liam es tsis tham tsis yuav no na. Teb chaws sawv daws ho tham ncha nthi hais tias nim no Neej Zeb mas muaj muaj nyiaj na, muaj hu txawj hu log txog li nyiaj choj peb plaub caug choj txiaj txhu los hais tias yeej muaj thiab. Muab piav li no ces tus niam Vam Ntxawg no txawm ntshaw tus Neej Zeb no lub neej heev lawm thiab no. Ces nws saib zoj ces Neej Zeb kuj tsis tshua hluas heev lawm ces nws txawm cia li muab nws tus ntxhais thab hais tias, Me ntxhais, kuv laus lawm, yog kam yuav no ces koj kam yuav ces yuav tus yawm txiv no ua koj tus txiv no. Ces txawm, Lawm tseem laus tshaj kuv txiv, laus yam peb yawm txiv no xwb, yuav ua dab tsi no. Niam txawm, Me ntxhais, hais dab tsi li, koj yuav cov no los mas, koj yuav tsis muaj tsawg xyoo nws tuag lawm na. Koj tsis xav yuav ces koj mam li mus yuav ob xyoos peb xyoos, kawg mus muab tshuaj los tuag ces yus tau nws lub neej tau nws tej nyiaj tej txiaj los mas ruam tag npaum. Wb txom nyem tag npaum li no na, twb tsis muaj dab tsi hlo li na. Es wb yuav tiv txoj kev txom nyem no mus txog rau thaum twg? Yus txom txom nyem ces muaj cov niag tub hluas txom txom nyem li yus tuaj tham tuaj yuav yus thiab xwb no me ntxhais na. Ces koj kav tsij mus yuav cov niag uas laus laus li no, tsuav tseem ciaj sia hlais los ntshav xwb ces koj yuav tau koj mus ntxias nws cov nyiaj. Thaum twg tau nws cov nyiaj tag ces kav tsij muab nws loj muab nws tua kiag ces koj tias no yog uas phaj txiv lawm cov kwv los koj tsis txim lawm ces kav liam los wb nyob wb ces wb tau nyiaj noj xwb los mas tsuav tau nws cov nyiaj xwb los as. Txawm niaj hnub haub niaj hnub ntxias ces nyob los muaj ib hnub ntawd ces nim no tus niag uas niam Vam Ntxawg thiaj txawm hais rau Neej Zeb tias, Neej Zeb, kuv paub zoo tias tej zaum koj yuav xyeeb kuv os, tab sis ua li hais na, kuv ces uas kuv lam nyob li no dai kuv tej neej tej tsav qab vaj tsib taug xwb es kuv ces tsis yuav txiv lawm, es koj txhob ntshai ntshai kuv ib tsam ces kuv ho yuav yuav koj mog. Koj tsis txaus siab los kav liam es kuv tsis yuav koj, tab sis mas kuv tham li no rau koj. Wb niam tub nyob li no seb koj ho puas nyiam kuv tus ntxhais xwb mas, koj nyiam ces yuav kuv tus ntxhais no mus mog, es kuv lam nyob kuv li no. Neej Zeb txawm cia li hais rau tias, Ua yuav kuv laus li nws yawg xwb, nws nim yuav nyiam kuv na. Kuv twb hais kuv tus ntxhais nws nyiam koj kawg, wb txom txom nyem, yog hais tias no mus nrog koj nyob tsuav koj hlub hlub nws xwb no ces nws mus nrog koj nyob kawg os. Nws txawm uas hais rau tias, Yog li ntawd ces hais koj tus ntxhais los kuv sim nrog koj tus ntxhais tham soj, cov laus li no mas lawv mus tham hauv tsev xwb os cov laus no na. Txawm tsa tus niag ntxhais los zaum tib tug txaj txaj muag rau ntawm ntug cub ces nws txawm tias, Me ntxhais, koj puas nyiam Neej Zeb tiag na los? Yog hais tias koj nyiam no no ces kuv tsis yuav txiv lawm na. Koj nyiam no koj lub neej tseem tshuav deb deb dav dav ces koj mus yuav Neej Zeb, mus hlub Neej Zeb. Neej Zeb muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv txhua lawm ces koj mus tsev tsuas yog mus ntxiv mus ntxhua Neej Zeb xwb, es koj twb tsis tau khwv tom daim liaj daim teb lawm. Ho kuv ces niag uas ntxhib thiab laus li no lawm, kuv mus txog kuv ho yuav tsis khwv los teb chaws ho yuav hais ho yuav khwv no los tshuav niag txiv laus laus thiab no ces kav liam puas chawj es kuv tsis yuav lawm na, es ua ib siab nyob nrog cov dab laug nyob li no xwb. Ces niag ntxhais txawm ntsia ntsia tag niag ntxhais txawm tias, Xyov lawv puas nyiam yus es kuv niam. Niag ntxhais teb ntawd, Es yog lawv nyiam los yuav thiab xwb tiag no thiab lauj. Niag ntxhais teb. Neej Zeb txawm muaj zog lauj, Neej Zeb txawm tias, Tiag los kuv twb laus li koj yog es koj tsis xu siab rau kuv los me ntxhais? Tsis ua li cas tij laug no xwb lauj. Kuv niam wb txom txom nyem es tsuas yog koj yuav tau kuv es koj hlub hlub kuv xwb ces kuv yeej txaus siab yuav mus hlub koj, mus nrog koj nyob es mus ua koj tus niam tsev tab cuab li os. Txawm hais li ntawd rau Neej Zeb ces Neej Zeb txawm muaj muaj siab ces txawm cia li tham tus ntxhais lauj, ces muab niam tso tseg lawm lauj. Los txog rau tom tsev thiaj txawm los mus qhia rau tej tub tej nyab sawv daws tias, hais rau nej nawb, kuv mus tham niam tab sis mas niam tsis kam yuav kuv ces muab tus ntxhais rau kuv mas nyuam qhuav me nyuam ntxhais nce ncua li uas thaj tsam 14 15 xyoos xwb. Ces txiv laus tag li koj, koj tsis txhob mus yuav cov mos mos li no na, nws tsis nrog koj nyob tsis hlub koj na txiv na. Cov tub hais ntawd li cas los nkawd niam tub ntsuag xwb ces niam tais tias tsuav nws los yuav kuv, kuv hlub nws xwb ces kav liam, nws txom txom nyem nws hais tias nws txaus siab no tiag. Txawm hais li no rau ces cov niag tub txawm tias kav liam txiv. Txawm nyob nyob los mus muaj ib hnub ces txawm rov qab mus tham dua ib zaug thiab soj. Yog hais tias hais tiag ces kuv yeej yuav tiag xwb, tej tug tseem dawb mos nyoos plhu liab ploog zoo li no xwb. Rov qab taug kev tawv tuaj mus tham ces tuaj ces npaj no ces txawm tham tus ntxhais lawm xwb lauj. Txawm tham Paj Huab ces Paj Huab tham ces ntau nce ncauj ncuv lauj. Paj Huab hais tias, kuv tsis xu siab, kuv tsis ua li cas li, tsuav koj hlub kuv xwb. Mus yuav tej niag mos mos los txom txom nyem, yog yuav nej ces khaws nej lub neej ua tuav nej lub neej xwb ces kav liam puas chawj es lam ua ib siab, yog hais tias koj yuav kuv los kuv yeej yuav tau koj kawg no. Txawm tham tham ces Neej Zeb txawm muaj muaj siab lauj. Neej Zeb muaj siab ces npaj no Neej Zeb txawm los tsev ces thiaj li txawm los hais rau cov tub nyab tias, ua, nej nrog kuv mus, yog tias yuav ces coj kiag los, yog tias tsis kam yuav los nej hais kom uas tus hluas nraug nws yeej hais tias nws yuav xwb xwb li no. Raws li tham na, cov nyuag tub lawv sawv daws ces lawv thiaj li txawm uas nrog Neej Zeb tuaj mus no na. Ob tug tub txawm nrog tuaj tuaj tham ces ua cas es tus ntxhais ho yuav hais khov kho thiab, ua cas nws nyuam qhuav loj xwb ho yuav hais khov kho zoo li no. Nws hais tias seb nej txiv puas yuav, yuav ces kuv yuav xwb no thiab lauj. Ces cov niag tub txawm tias tiag pom, yog hais li ces peb coj koj. Nws tias ntshe nej lam dag, nej coj ces kuv yeej yuav tiag thiab xwb. Kuv niam wb nyob li no los wb yeej txom txom nyem txaus wb lawm ces kav liam puas chawj es tsuav nej hais tias nej hlub tau kuv. Kuv txawm zoo li no los yog kuv yuav nej txiv nej muab kuv hu ua niam saib kuv tam li yog nej niam thiab nej hlub tau kuv ces nim no kuv yeej mus, ho nej tsis hlub ces kuv tsis mus thiab. Ob tug tub txawm tias tsis ua li cas, peb yuav li no mas kuv txiv ces laus lawm na, yeej tsis pub mus liaj mus teb, yeej nyob hauv vaj hauv tsev lawm xwb. Qhov peb yuav li no mas yeej vim yog hais tias peb yog tub yog nyab hauj lwm ntau ntau heev. Thaum txiv muaj mob muaj nkeeg lawm ces tej ris tsho dub tsis muaj neeg ntxhua tsis muaj leej twg ntxiv ces yuav coj los tu kuv txiv thaum uas lub caij nyoog zoo li no xwb seb koj puas yuav hlub tau kuv txiv. Yog koj hlub tau ces peb coj xwb. Ces Paj Huab txawm tias yog li no xwb ces kuv yeej ua tau kawg os. Txawm tham nthawv nthav ces cia li tias yog li ces mus. Tus niag ntxhais ces txawm tias niam, yog li ces kuv mus yuav lawv lawm a. Nws niam txawm teb hauv txaj tuaj tias mus los mas seb yus puas nyiam, mas yog nyiam ces mus los mus. Ces ua li cas ob tug tub mloog leej niam los tham yooj yim tag npaum li thiab. Ces cia li tab meeg coj tuav tes ntawm ntug cub ces cia li tias txiv, tuav niam tes ces mus lauj. Tuav tes ces txawm tawm nraum zoov ces txawm los li lawm tiag no. Los dhau ces ob tug niag tub mam li ho mus fij xov rau uas lawv ces peb txiv tuaj yuav tau nej tus ntxhais lawm na. Cov niag dab laug yeej tsis ntseeg tias ua cas twb laus tag npaum li ntawd ho tsis tuaj tham niam, tuaj tham niam ho tsis yuav, niam ho yuav ntxhais, tus ntxhais ho yeem li, ho txom txom nyem ces kav liam tsuav mus lawv hlub xwb no. Ces dab laug tuaj txais lub xo ces hais tias yog coj li hluas nkauj li no ces ua li hais yeej tseem yog hluas nkauj thiab ces tuaj noj ib pluag kom tsim nyog li ib tug ntxhais thiab na. Nqa peb choj tuaj peb muaj li cas ces peb noj li ntawd. Ces ob niam tub cia li los tsev ces peb tag kis hu niam txiv plig tag ces txawm npaj tau peb choj ces lawv txawm cia li tuaj ua tshoob ua kos no na. Ua tshoob ua kos tag ces txawm cia li los nyob ces leej txiv los los laus lawm thiab ces uas niam tais los tseem hluas, niag vauv txawm hais rau niam tais tias yog niam, kuv los laus lawm thiab laj laj taug kev ces wb tsuas tuaj saib koj ib ob lwm xwb ces wb yuav mus zov vaj zov tsev lawm xwb lauj. Es tuaj saib niam tais ib nyuag lwm xwb ces nkawd txawm cia li mus nyob ces twb nyob nyob tom qab no ces tus niag ntxhais twb uas muaj ib plab me nyuam lawm thiab no. Ces tsam no ces tus niag ntxhais lossis tus nyab no txawm ua, nim no uas txawm nug tias koj txiv es lawv hais tias koj muaj muaj no es koj ho tshuav nyiaj npaum li cas na, txawm cia li nug li no. Nuj Zeb txawm teb tias yawg, koj niam, kuv nim yuav muaj thiab, niam loj tuag muab nta nta niam loj lub ntees thiab ces twb tshuav tsis ntau. Txawm tias es tshuav li cas? Yog tshuav muaj li 20 tawm nyuag choj tej xwb. Ces tus ntxhais txawm ua es 25 26 choj es ntau npaum cas na? Ces yawg Thaub txawm tias yog koj hlub kuv ces lwm hnub yog koj tug tiag wb tu muaj me tub me nyuam ces lwm hnub laus tag wb los tshuav tej me tub me nyuam ces mam li muab rau lawv xwb. Kuv cov tub cov nyab ntxhais vauv kuv yeej muab txhij muab txhua los koj niam os, qhov no ces yeej yog kuv tug kuv li tag nrho lawm xwb. Ua rau nws zoo zoo siab kawg nkaus no ces yeej hlub hlub Nuj Zeb kawg nkaus li thiab no. Ces txawm twb nyob nyob los ces txawm los yug tau ib tug me nyuam, Nuj Zeb los yeej hlub hlub yeej rho nyiab mus yuav qaib mas noj ib hnub ib tug ib hnub ib tug ib hnub ob tug tej los Nuj Zeb yeej nrhiav kom tau los rau li ntag. Niag neeg laus ces yeej nquag nquag pw tsis tshua tsaug zog thiab mas me nyuam quaj thaum twg los Nuj Zeb yeej sawv los xwb, Nuj Zeb poj niam ces pw xwb lauj. Me nyuam tshaib plab ces thwm tus poj niam lub mis rau ces noj mas tso tus me nyuam pw rau ntawm xub ntiag xwb. Ces taw teeb thiab rauv taws zov tus niag poj niam li ntag no lawm ces yawg cov nyab thiab uas neeg zej zog pom mas tias ua cas yuav mus sib hlub rau yav laus yuav mus hlub tag npaum li thiab. Ib txhia tuaj txog tuaj pom mas lawv yeej qaub qaub xob xob ib ce nkaug kawg nkaus, ib co txawm tias ua cas peb tseem hluas peb ho yuav tsis hlub es tej laus no lawv tseem muaj txoj kev sib hlub tag npaum li no thiab lauj. Sawv daws txawm ua ib qho kev cog kev xyaum ntawm Nuj Zeb thiab no. Ces txawm twb nyob nyob los ntxiv lauj, nyob los ntxiv rau rau tom qab no ces tus niag niam tais thiaj txawm nug tus ntxhais tias, me ntxhais, es niag laus npaum li ntawd es koj tseem nrog pw tau thiab los ua cas na? Ces ua txawm tias tsw los tsw ntxhiab es tsw los tsw kauv ua pas haub zig zawg cuag zom zeb qhuav tag hmo xwb es koj pw tau tsaug zog thiab los? Kuv hais koj no kom koj mus yuav nws mus ntxias kom tau nws cov nyiaj xwb na. Koj ntxias pom pes tsawg choj nqa los rau kuv khaws cia ces lwm hnub ces ib xyoos tom ntej no yog hnub puav no koj tau nws cov nyiaj tag ces laus laus li ntawd lawm ces tub nyab mus liaj mus teb tag ces tso ib qho nyuag tshuaj kom nws ntxeev tiaj hlo ces khiav rov qab los wb nyob xwb los mas me ntxhais koj ruam ua luaj na. Niam tais txawm ntawd, Paj Huab xav xav Paj Huab txawm tias, ub niam, es lawv twb hlub hlub yus thiab es twb tsis hais tus txiv hlub xwb, tub nyab tej sawv daws los hlub hlub kuv kawg li thiab. Kuv tus me nyuam no kuv yeej tsis laib puag li, puag thaum noj mis xwb lawv yeej nqa tag, tej me nyuam xeeb ntxwv los lawv yeej nqa los coj mus zov thaum twg es quaj tshaib plab mas coj los rau yus xwb es tau tau zoo nyob es ntshe kav liam txawm zoo thiab phem los twb yuav tau nws lawm ces ntshe kuv yuav ua ib siab hlub nws xwb os. Niag leej niam ces cem tiag tiag lauj, niag leej niam mas ua cas yuav ruam luaj niag laus tag npaum li ntawd na me ntxhais. Teb chaws tuaj pom yus yuav muab yus lub ntsej muag coj mus tsawj rau qhov twg tsis txaj muag los ua cas na. Yus zoo li nws tus niag me nyuam ntxhais xwb na, hais tias cas yus yuav niag laus npaum li ntawd no na. Ces nws ntxhais tias kav liam niam, ua cas thaum kuv tsis nyiam tsis yuav koj twb niaj hnub txhob ne, tsam no kuv yuav tau no ces koj ho pheej yuav thim li no thiab. Kuv muab saib txawm nws laus lawm los nws twb ho hlub hlub kuv thiab. Ib txwm kuv twb tsis tau txais txoj kev sib hlub lossis txoj kev hlub zoo los ntawm kuv niam kuv txiv neb ob leeg li thiab. Tsuas pom cem tsuas pom ntiab tsuas pom ntaus xwb, kuv los nrog koj nyob los koj yeej tsis pub kuv nyob, yeej tsis pub kuv so, yeej tsis pub kuv mus tauv pem, tsis pub kuv mus pov pob qhov twg, tsis pub mus pauv dag pauv zog li. Kuv ua lub neej kaw nti li lub niag pob tawb piv muab kaw rau hauv xwb es twb tsis tawm tau rau qhov twg li. Es hnub no kuv nyuam qhuav tawm tau lub ntuj tshiab zoo li no xwb, kav liam niam, tej zaum li cas los kuv lam sau siab nrog kuv tus txiv laus no nyob. Nyob nyob hnub twg es ntau noj ntawv haus tag nws lawm los kuv los los kuv mam li rov qab los, ho tsis los los nrog tub nrog nyab nyob es lawv los yeej hlub hlub kuv thiab. Hais li no rau leej niam ces niag leej niam txawm siv tias ruam los ua li cas, koj cia li tsum kiag no, koj tsis muab do kiag xwb no me ntxhais lauj. Ces cem li no rau tus ntxhais los tus ntxhais nws lub siab tsis qaug mus rau leej niam sab lawm lauj. Ces txawm twb ho nyob dhau qhov ntawd los mus ntxiv ces tus me nyuam twb uas muaj li rau xya lub hlis rau tom qab no lawm no na. Ces nkawd yeej tsis tshua tuaj saib niam tais lawm na, tus txiv laus laus ces nkawd tsis tuaj, ces nyob nyob ces muaj ib zaug ces niam tais txawm tuaj saib nkawd ntag no lauj. Tuaj txog ces uas Yus laus laus yus tseem muab ua niam tais hu niam tais, niam tais tseem hluas hluas ib nrab neej xwb los niam tais muab yus hu vauv tuaj ces niag niam tais txawm hais tias, Yawg vauv, kuv nco nco kuv tus me ntxhais neb kawg nkaus li, koj ua cas koj puas kam, koj kam no ces cia kuv tus ntxhais thiab tus me xeeb ntxwv nkawd nrog kuv pw wb ho yuav sib tham. Ces vauv txawm tias, Tau kawg los mas niam, pw los pw ntev ntev koj mam tuaj, nej tej niam tub ntev ntev mam sib ntsib, neb yuav pw los neb pw neb ua ke, kuv pw kuv los tau kawg los mas. Hais twb tus qab qeeb. Hmo no pw ib hmo ces nkawd sib ntxhiv chiv chaw ib tag hmo nkaus thiab lawm. Kaj ntug tag kis mus ua teb los niam tais mas ncauj puam suab khawv rau tus ntxhais tias kom tus ntxhais kav tsij ua yam li tus niam hais nkaus nkaus xwb ntag. Ces tus ntxhais txawm tias, Ub niam, es kuv twb tsis pom qab yuav nug nug los nws hais tias tshuav 20 tawm choj nyiaj, tab sis xyov nws cia nws rau qhov twg, nws tsuas hais tias kom yog tias kuv hlub nws tiag ces thaum twg los yeej yog nws li xwb. Es twb yog muaj tub muaj ki li no ces khaws cia lwm hnub tau nta tshoob nta kos nta tej me tub me nyuam txhawb rau lawv lub neej. Kuv twb tsis pom av xyov nws tso nws qhov twg thiab niam. Es koj tej ris tsho noj hnav li no ne? Yog kuv niag txiv laus lawm thiab ces nws tsuas hais rau cov tub cov nyab tias kom mus ces cov tub cov nyab lawv yuav los xwb no ces wb tej me ris me tsho tej nyuag khaub ncaws qhwv me nyuam li no los yeej yog cov tub cov nyab cov ntxhais pov cov vauv lawv tuaj yuav, lawv yuav tuaj rau wb xwb, twb tsis poob nyiaj li os niam. Me ntxhais, ua cas yuav mus ruam tag npaum li koj, koj tsis nug tias yus yog niam tsev ces muab nyiaj rau yus khaws cia no los muab cas yuav mus ruam tag npaum. Niag laus laus tes toob es tsam lwm hnub nws nrhiav tsis pom lawm na. Koj kav tsij hais koj tus txiv kom muab nyiaj rau koj khaws cia xwb no me ntxhais lauj. Yus yog tus niam yus tsis khaws nyiaj cia, ib me ntsis nws muab coj mus phauj ua dog ua dig tag lawm ne. Niag ntxhais mam li tias, Aw, koj hais ntawd ces mam li ua ntawd mas niam. Hais li teb niag niam li ntawd. Ces txawm twb nyob dhau qhov no los mus ces niam tais kuj pw tau ib hmo ntxiv ces niam tais kuj txawm los tsev lawm. Niam tais los tsev ces pheej kom tus ntxhais xa kom txog rau puag tim dawm xwb ces tus ntxhais txawm muab tus me nyuam rau uas tus leej txiv zov ces tus ntxhais txawm xa niam tais los txog rau puag tim dawm tim no. Ob niag txawm los zaum tim dawm los sawv tim dawm tim no ces sawv piv yeev ces txawm pheej sib tham sib xav ces txawm muab tug niam ntxawm nkawd tuaj mus dhau no na. Ces nkawd txawm tuaj hnov tias, Koj ua kiag li ntawd xwb me ntxhais lauj. Koj pheej yuav nyob khuam koj lub neej ntev tshaj qhov no yus los tsis muaj leej twg yuav lawm na me ntxhais na. Koj kav tsij ua li kuv hais xwb, kuv mus lawm ces kav tsij nug kom tau cov nyiaj muab nws rov kiag xwb no me ntxhais lauj. Niam ntxawm nkawd txawm hnov no, nkawd txawm hnov tej teeb meem nkawd tham li no ces kuj txawm dhau lawm. Ces niam tais mam li ho los tsev lawm ces twb nyob tau muaj li peb plaub hnub tom qab ces niag niam ntxawm mam li ntsib tus nyab ces mam li tias, Nyab, es hais rau koj txiv os, es xyov niam tais tuaj xyov yog tuaj dawb los tuaj zoo, tuaj phem los tuaj tsis phem na. Wb mus txog rau puag tim dawm es hnov nkawd sib xa tim dawm mas hnov niam tais tias kom kav tsij ua li ntawd xwb. Nug kom tau koj txiv cov nyiaj tsuag tsuag ces yuav muab koj txiv rov rau, kom koj txiv kav tsij ceev faj os, txawm hais li ntawd rau. Ces tus niag nyab paub ces niag nyab txawm hais rau cov tub hais tias kom hais txiv lawm, hais txiv rau, zoo li niam yeej coj zoo kawg nkaus tab sis xyov nws lam ua suav sim xwb los xyov yog li cas los nrog peb nyob yeej tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav ua txhav txav, peb hais li cas mas yeej ua li ntawd xwb. Peb noj li cas los yeej nrog peb noj, yeej tsis hais dab tsi li. Yeej yog peb ib leeg niam yeej tseem hluas hluas yeej tseem zoo kawg, tab sis ua cas niam tais tuaj na niam tais ho tham li no ces hais rau txiv kom txiv ceev faj no. Ces cov niag tub lawv thiaj txawm hais rau leej txiv ces leej txiv txawm tias, Ab, nyaj yuav tsis muaj dab tsi pom, niam tuag los niam twb tuag nyob zoo zoo thiab xwb ne. Txiv no koj ceev faj os txiv os, luag muaj luag vaj luag tsev, luag muaj luag txij luag nkawm na. Yeej tsis tshua lam pom hais tias tuaj txog niam tais yuav muab tus ntxhais khoo rau yus pw, pw tsuas yog pw ib hmo xwb los pom yuav pw ob hmo peb hmo zoo li no. Sib ntxhi ib hmo ib hmo tsis tsaug zog li na txiv. Ua teb mas ncaws nruj nris, ua teb los ua ib kab mas sib ntxhi tsis dhau yus twb tsis hnov. Ua neej nyob yog qhib siab qha ces tham lo lus nrov nkha, teb chaws sawv daws yeej hnov, tsis nrog tham rau sawv daws luag tsis tsim nyog luag los luag tej qhov twg khaws coj khaws xyaum los sawv daws khaws xyaum Ua li no mas tej zaum uas yeej tsis tag siab na koj ceev faj no txiv na. Cov tub txawm cem li ntawd tias li cas los li txhob qhia cov nyiaj kawg no txiv na. Cov tub cov nyab hais li ntawd rau ces thiaj tias ua li los mas cov me tub, kuv laus lawm thiab ces ua li hais los mas cov niag nyiaj no ces kuv yeej muab cia kuv zoo zoo chaw heev li lawm thiab. Ces txawm twb nyob dhau los ib zaug li ntawd thiab no na ces uas nim no tus leej niam tais txawm rov qab tuaj dua thiab, twb dhau los ntev loo tom qab no tuaj ces txawm rov qab coj tus cwj pwm qub xwb ces muaj ib zaug ces nkawd txawm uas mus tham rau tom tog tsev. Ces nkawd tsis nco qab faj thiab los tham rau tom tog tsev ces uas tus txiv yawg txawm cia li los mus nyob ze ze sab hauv no npuab phab ntsa. Ces hnov tus niam tais txawm tham ntxhi ntxhi chau rau tias, ua cas kuv twb hais rau koj ntxov lawm es ua cas tsis tau li na me ntxhais? Ab niam, kuv nug los nws twb tsis qhia, nws hais tias nws muab cia zoo chaw lawm txhob muab dawj dawj nws coob coob tsam muaj neeg pom no es no yus es yus niag neeg los tom qab yus nim yuav zoo neeg npaum ub npaum no thiab na. Txawm yuav ruam li koj los mas me ntxhais, ruam zoo li koj thiaj li nyob tib tug niag zoo li koj xwb los mas yuav tsum ua neeg ntse me me ntxhais. Thaum koj txiv wb na kuv yeej tsis pub koj txiv thov kuv ib qho dab tsi hlo li hos. Es yus yuav tsum ua ib tug niam tsev tawv qhawv ntse ntsuav luag thiaj thiaj nyoog yus hos me ntxhais. Niag ntxhais txawm xav xav ces niag ntxhais txawm hais tias niam, twb yog hais tias koj ua niam li koj kuv txiv thiaj li muab wb nrauj los mas kuv txiv mus yuav tau niam yau tsam no cov yau ua neej khov kho lawm xwb, kuv txiv lawv mas ua neej zoo li zoo os niam. Wb lub niag neej es yeej tsis muaj ib yam dab tsi hlo li, niaj hnub mus ua zog noj xwb. Kuv los yuav txiv li no ces koj tsis txhob hais kuv lawm na. Lub neej yog kuv lub xwb. Koj lub neej mus tsis tsheej ces koj mus koj kav liam. Tus ntxhais txawm hais li no tab sis niam tais tsuj kawg na, me ntxhais koj ruam los ua cas na, hluas li hluas pheej mus yuav niag thaub laus zoo li no na. Koj yeej meem ua li kuv hais xwb no. Ces txawm cia li uas muaj ob tug niag neeg los tod los ces ob tug txawm pom ces ob tug cia li tsum lawm no na. Ces txawm mus qhov twg ces sib ntxhi tsis tshau ces tsam no niam tais txawm rov qab mus tsev lawm. Neej Zeb thiaj li txawm tau hais rau Neej Zeb tus poj niam hais tias koj niam, kuv hais li no rau koj, seb koj yuav ua neej nrog kuv los koj yuav ua neej nrog niam. Ua cas koj niam tuaj txog thaum twg ncig ncig nco nco thiab tsis tsis tshau tshau hais lus tsis pub leej twg hnov tsis pub leej twg paub txog hlo li. Ua neeg nyob yuav tsum tau siab ncaj siab ncees, siab tiaj siab tus tiag tiag me ntxhais. Thaj txoj kev plhuav rau nraum tshav puam los me, kom uas teb chaws sawv daws hnov los phem los yog los zoo li cas los kom sawv daws paub. Tsis tau pom ib tug niam tais es yuav ncig ncig nco nco mus zoo li koj niam no na. Kuv yeej paub qhov phem tsis tshua zoo me ntsis lawm. Yog koj tsis xav hlub kuv es koj hlub kuv cov nyiaj no ces koj kav tsij mus koj na, es kuv tsis hais koj lawm, kav liam puas chawj. Wb ua neej twb laus tag zoo li no lawm, kuv yeej paub zoo tias koj hlub kuv thiab kawg los mas. Tab sis mas hais li no koj mus ces tseg kuv tus me nyuam rau kuv na. Txawm hais li ntawd ces tsam no ces Paj Huab txawm tias, koj txiv, koj hais dab tsi koj na? Leej twg ho hais rau koj hnov? Ces tias, kuv tsis muaj dab tsi os koj niam. Pw hmo ntuj cua tshuab tshuab tej niag qhov tsev mas txij txij txej txej vig vig voog voog es kuv pheej hnov suab sab tias zoo li uas koj yuav ntxeev siab rau kuv xwb es kuv thiaj li hais li ntawd. Thaum ntawd ces tus niag poj niam ua txuj quaj quaj tias tsis muaj li ntawd tiag na, kuv yeej hlub koj xwb os koj txiv. Ces tsam no tus txiv paub li no ces Paj Huab haj yam tsis muaj cuab kav yuav los mus taij nyiaj thiab lauj. Yog koj tseem taij ces tus txiv haj yam hais kiag ntxiv kiag xwb ces Paj Huab twb ywm ntsiag to lawm xwb ntag no lauj. Ces txawm nyob nyob los muaj ib zaug ces tus me nyuam ho mob mob ces nws txawm tias, koj txiv, me nyuam mob mob es no yuav ua li cas? Ces txawm uas mus hu neeb tuaj ces tuaj ua ib thaj neeb ces niag txiv neeb txawm uas hais rau tias muab ib choj nyiaj coj los mus nias thaj soj, seb yuav ua neeb hnyav los sib. Caij nyoog thaum ub mas muaj muab poj ntxoog ces lawv tau coj los mus nias cov qhua neeb kom tawv no, coj los mus tso rau pem ces txog rau thaum uas tshem yaws thaj ces yog tus uas no niag poj niam los mus yaws, txawm muab choj niag nyiaj ntawd khaws cia lawm no. Ces nyob nyob los rau tom qab no ces Neej Zeb nug ces nws txawm tias, ob yawg, koj txiv, kuv khaws cia lawm xwb los mas, es seb koj yuav muab rau luag khaws cia los kuv khaws cia los tau mas kuv twb yog koj tus poj niam ne. Ua li lawv mas tsuav koj khaws cia nyob twg, txawm thauj hlo choj nyiaj tseem nyob qhov no. Ua li lawm mas koj kav tsij khaws cia los tau los mas na. Ces tau tib choj nyiaj no ces nyob tau peb nyuag hnub ntawd ces uas Nuj Txawj tias, Nco nco niam li kuv yuav mus saib niam. Ces txawm cia li mus poj nraum niam tais ces mus txog rau nraud ces txawm muab choj nyiaj rau niam tais saib. Niam tais txawm tias, cia li au nkaus kiag choj nyiaj ntawd ces, Koj tsis zoo qhia rau vauv paub no, koj tias tseem nyob tseem nyob xwb. Koj pom muaj qhov twg kav tsij ntxias kom tau ntxiv ne me ntxhais lawm. Hais li ntawd ces dhau qhov ntawd los ces Paj Huab txawm cia li uas ntxias tsis tau li lawm lauj. Ces twb nyob los ntev loo, tus me nyuam twb khiav kev lam dawb dig lawm. Thaum ntawd Paj Huab twb rov qab muaj ib qho niag me nyuam lawm, txawm twb los laus los ua li cov laus hais uas xuas riam txiav roob hlaub tseem los ntshav taus ces thiaj li muaj me nyuam. Ces txawm rov qab muaj dua ib plab me nyuam ntawd ces tsam no ces uas thiaj li txawm hais tias yog li ntawd ces ua li no na, uas nim no ua teb los nyuaj nyuaj li no lawm thiab ces uas kom tej ntxhais tej vauv lawv mus ua teb, tej tub nyab lawv mus ua teb, ces txawm mus ua teb los pheej nyob thiab no na, ces pheej mus pheej los. Ces hnub ntawd leej niam txawm tias, Yog cov tub cov nyab nej cia kuv nyob ntau lawm hnub es koj txiv dhau es kuv ho yog tub tub nkeeg ces no ua li no los mas, nej ho nyob ib txhia, cov me nyuam twb coob coob ces cov me nyuam nyob zov tsev, koj txiv wb ho mus rau nram teb. Wb laj laj taug kev los tsev ces wb mus pw rau nram teb, koj txiv ua tsis tau los cia koj txiv zov me nyuam tso es cia rau kuv ua. Txawm hais li ntawd rau ces thiaj li tias ua li ntawd los ua li ntawd los mas no ces thiaj li txawm mus pw rau puag nram teb ces nkawd ob tug niag niam txiv laus no txawm mus pw no. Txawm mus pw deb deb thiab ces yeej tsis los tsev li ces cov tub cov nyab los tsev ces ua cas nyob ib hmo niam tais txawm tuaj txog. Niam tais tuaj txog ces nug ces, Koj tus ntxhais tus vauv mus pw nram teb lawm na. Nkawd pw ib hmo pem tsev kaj ntug tag kis ces uas kom lawv coj mus nram teb no. Niam tais hais lawm, coj tuaj rau nram teb ces uas thiaj li txawm pom tus ntxhais thiab tus vauv ces txawm tuaj nrog nkawd ua ib hnub teb ces niam tais txawm hais rau cov niag tub nyab sawv daws tias, Yawg, uas yog koj txiv koj niam nkawd tsis mus tsev ces kuv los laj laj mus thiab ces kuv nrog nkawd pw nram teb no thiab na. Ua li ntawd lawm mas. Ces cov niag tub nyab txawm los tsev tag kaj ntug tag kis ces cov niag tub nyab txawm uas tsis tuaj nram teb lawm txawm cia li mus pauj zog tag lawm thiab. Ces nyob rau hmo ntawd ib hmo kaj ntug tag kis lawv tsis tuaj ces lawv mus ua teb ib tag hnub ces niam tais nrog nkawd nyob nyob tsaus ntuj los pw thiab. Ces niam tais txawm pheej ntxhi ntxhi rau ces uas ntshe mus rau nram teb me nyuam pheej kub kub taub hau thiab ces nim no uas nkawd txawm thab niam nqa cov niag nyiaj txiaj kws laus. Tus vauv mas nws txawm nqa tau ib nyuag choj nyiaj nws txawm pheej sia rawv ntawm duav no, sia rawv ntawm duav ces hais tias yog me nyuam kub tej ces yuav tau muab choj nyiaj ntawd coj los uas nim no zawm lossis coj los uas kav no los mas. Ces niam tais pom cov nyuag nyiaj no ces liab muag thiab lauj. Nws txoj niag kev ua niam xav tias ntshe yus tawm kiag yus tus txiv lub neej los ntshe yus lub neej yuav ntsa iab no tab sis mas tsuas tau qhov niag qia dub qhov niag nplaum xwb yeej tsis muaj nyiaj tau li. Laj lim tswv yim twb tsis muaj txog tsis paub khwv nyiaj ces ntshaw ntshaw nyiaj ces yeej hais tias los mus pw txog ib tag hmo ces tsaug zog ua qaj lawm. Ces niag leej niam txawm ntxhi ntxhi rau tus niag ntxhais tias me ntxhais, nim no kav tsij nqis tej kiag xwb los mas twb tau choj no lawm koj puas pom cov nws muab cia rau qhov twg? Tsis pom a niam, xyov yog muab rau tub nyab cia tag los xyov cia rau qhov twg. Thaum twg yog tias me nyuam muaj mob muaj khaum es ua neeb ces nws mam li muab thau los xwb es kuv soj tas ntuj li no yeej tsis pom li a. Leej niam tias kav liam tsis hais dab tsi nqis tej kiag xwb los mas niag laus tag npaum no koj yuav ua dab tsi na me ntxhais. Txawm hais li ntawd rau no ces tsam no ces tus ntxhais tsis kam. Tus ntxhais tsis kam ces txawm sib hais sib hais ces leej txiv txawm hnov niag vauv txawm hnov no hais tias ua cas na txawm tias yog kuv niam wb sib sib nco txawm pheej sib tham xwb koj txiv kav tsij pw twj ywm puag me nyuam pw twj ywm txawm aw no los xwb rov qab pw tig rau tod puag me nyuam pw lawm thiab. Ob tug niag txawm ntsiag to lawm thiab. Ces uas twb kaj ntug tag kis sawv ntxov nkawd sawv los mus ua tshais, ua tshais ces uas nim no tus leej niam tais txawm cia li muab tshuaj los nws txawm muab lom uas rau tus vauv lauj no na. Ces nws tsis pub tus ntxhais ces diav hlo li ces txawm cia li kom tus vauv noj es ua qab qab rau tus vauv noj los laus los kom kav tsij noj qab qab thiaj li muaj zog nrog tej poj niam pw. Niam tais mas tham luag nyav luag ntxhi rau vauv xwb ntag no lauj. Ces vauv txawm cia li muab cov ntawd noj tsuag tsuag tag ib pliag ces vauv qhov muag txawm daj vog lauj. Ces vauv txawm tias ua cas txawm ntuav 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 ces ib me pliag zoj ces cov tub nyab pem tsev lawv tuaj txog tag, leej txiv ntuav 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 ces tsis pom qab ua li cas lauj. Ces cov niag tias yog ua li cas ces leej niam txawm tias tsis paub li, noj tshais tag xyov yog kev plab los xyov yog ua li cas li. Niag leej txiv mas laus, leej txiv txawm hais kiag rau tus tub tias me tub, kuv roj tshuaj los los kuv paub kawg. Tej zaum koj niam thiab niam tais nkawd ua li cas rau kuv lawm. Kuv hais li no rau koj na me tub, cov nyiaj ces kuv muab nws faus nim no tim ces kaum tsev tim qab txeeg dej rau hauv kuv muab cov ntaub qhwv kuv muab faus rau tid lawm os. Hais li no rau koj me ntxawg, yog kuv zoo los ces kav liam nws nyob nws mog. Yog txiv tsis zoo ces koj tsis zoo pub cov nyiaj ntawd zeeg nws niam tais no mas nws niam tais no ntshaw nyiaj xwb, nws tsis yog ntshaw kuv na. Nws ib txwm yeej hawv yeej tham tej no los mus lawm. Txawm hais li no rau ces tej zaum nkawd lom kuv los me tub. Yog kuv tsis tuag ces li, yog kuv tuag nej txhob tso nkawd dim kiag os. Tej zaum yuav tsis yog koj niam lub tswv yim tab sis mas yog tus niam tais lawm koj niam yeej hlub hlub kuv kawg. Txawm tham ntxhi yau yau li no rau ces cov niag tub txawm tias zoo li no ces lawv cia li muab lawv txiv ev los tsev. Txawm sib ev sib ev los txog tsev ces txawm ho heev ces mus raws cov kwv cov tij ib txhia mus liaj mus teb lawm ib txhia los kuj tseem nyob tsev ces txawm tuaj sib txhaus sib txhaus ib tag hnub ces leej txiv tsis zoo ces leej txiv txawm tuag lauj. Leej txiv tuag ces tus tub hlob ces chim tas zog ces tus tub hlob txawm cia li mus hais kiag rau uas cov coj ces lawv txawm cia li tuaj muab tus niam yau no thiab niag niam tais ntawd nplawg hlua khi nkaus rau lawm xwb no na. Txawm muab khi kiag ces lawv chim chim ces tsam no mas niag niam tais los lawv tsis ntaus heev tab sis mas ntaus heev rau lawv niam, lawv xuas hlua nplaum xwb no leej niam ib plab me nyuam thiab. Niag niam ces yeej quaj luag lawm tias tsis yog leej niam, niam tais los niam tais tsis paub dab tsi ua cas muab niam tais ntaus. Yog paub li no yeej tsis tuaj saib tus ntxhais tus vauv, ua li cas nws nyob muaj neej muaj tsa los tsis txhob muab nws ntaus dog dig zoo li no. Niag niam tais mas qhov ncauj mas thawv tha heev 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 kawg kiag nkaus li. Ces lawv thiaj li txawm muab tus ntxhais, tus niam yau no coj kiag rau tim txiv ntxawm tsev lawm. Cov niag tub thiab txiv ntxawm lawv txawm muab nug kiag tias koj cia li qhia los hais tias seb koj tus txiv no yog vim li cas ho tuag na, yeej yuav tsum yog koj niam neb lom lawm xwb na. Txawm khooj khooj ces thaum xub thawj mas nws tsis qhia tab sis mas lawv tias yog li ces muab neb ob niam tub no tiag qab nees kiag xwb ntag tsis hais dab tsi ntau. Tsis qhia los xij peem ntag. Neb ces yeej yog neeg seem neej tsa twb tsis yuav neb lawm na, cia neb nyob neb ib lub tsev xu doj xu das xwb ces uas tsis hais dab tsi ntau ntau na. Tsis pom txiv choj nyiaj lawm thiab seb leej twg yog tus khaws lawm xwb, ho choj nyiaj thaum muab coj los teeb neeb ho rau twg los cia li nrhiav los xwb na. Txawm muab hais ces tus niag niam yau thiaj tias, yog zoo li no lawm ces thov nej lauj, no los kuv mam li qhia rau nej lauj. Qhov no mas tsis yog kuv, yog kuv niam lub tswv yim xwb. Kuv niam hais tias kom kuv los yuav ces nej muaj muaj nyiaj, nug koj txiv tias tshuav 25 26 choj nyiaj. Nws kom kuv ntxias kom tau cov nyiaj no rau kuv niam tab sis mas kuv los txog nej hlub hlub kuv ces kuv tsis muaj cuab kav ntxias. Kuv ntxias tsis tau ces kuv niam thiaj li txawm tuaj ua loj ua lug zoo li no. Es choj nyiaj ntawd no no los kuv muab cia rau hauv kuv lub vam tau paj ntaub ces kuv niam tuaj kuv niam muab nws nqa lawm na. Ho npaj no tuaj choj nyob rau ntawm kuv txiv duav ces xyov kuv niam muab, xyov kuv niam muab tso rau qhov twg lawm. Nej nug kuv niam, kuv niam ntshaw ntshaw nyiaj kuv niam yeej kom wb tua, tab sis mas kuv tias kuv tua tsis tau nws. Ib tag hmo ces nws muab rab liag ntse ntse rau kuv kom kuv los hlais kuv tus txiv caj pas los yog nej txiv caj pas, kuv hlais tsis tau. Kuv niam twb yuav nqis tes, kuv tias yog koj nqis tes ces ntshav liab pes vog cov tub cov nyab tuaj txog ces kawg tuag xwb. Kuv niam xav xav ces kuv niam tias yog li ces kav liam. Ces wb txawm sawv los ua tshais los kuv niam pheej yuav kom kuv mus nqa dej mus de zaub mus ub mus no, kuv niam ua zaub xwb, xyov kuv niam ua kuv niam li cas li. tus lom no mas ntshe yog kuv niam lawm na, nws tsis yog kuv na. Kuv los ua nej niam nej yeej hlub hlub kuv kawg, yog kuv niam xwb. Yog nej rau txim tsis tau ces rau rau kuv niam xwb tsis yog kuv. Txawm hais li ntawd ces tsam no ces lawv tias yog li koj nyob twj ywm qhov no na, tso neeg zov rau qhov no rau. Ncaj qha mus muab kiag niam tais nplawm, muab niam tais khuj ces niam tais tsis lees, txawm tsis lees li ntag rau lawm. Ces rov qab los nug kiag lawv niam yau ces niam yau tias yeej yog kuv niam xwb, nej tsis ntseeg los nej mus tshawb kuv niam seb puas pom choj nyiaj ntawm kuv niam mas. Choj nyiaj no kuv tsis paub, kuv yeej pom tias kuv tus txiv nqa mus lawm ntag. Tsam me nyuam ho muaj mob tau kav tej no thiab kuv yeej tsis nqa tsis khaws li. Yog li ntawd ntawm nej txiv tsis pom ces yeej yog nyob ntawm kuv niam lawm xwb. No ces niag leej niam uas yau txawm hais li ntawd rau cov niam tub sawv daws ces lawv txawm rov qab los tshawb ntawm leej niam ces leej niam twb muab kauv rau puag hauv lub niag uas pob dua tag ces tshawb ces nyob rau hauv lub niag pob dua. Ces tias choj nyiaj ua li cas nyob rau qhov no? Tias yog kuv thoj choj thaum yog nqi tshoob nqi kos, tsis yog nej choj no yog txiv choj, koj nyuam qhuav muab kuv txiv tua mas koj txeeb ntawm txiv los xwb ntag nej choj nyiaj no na. Txawm hais li no rau ces txawm muab hais hais ces tsam no ces lawv tsis hais dab tsi li, niag niam tais niag uas niam poj cuag no muab phem dhau lawm ces muab tig qab nees xwb tsis tham tham dab tsi, tso neeg mus hais cov neej cov tsav tuaj na. Lawv txawm hais li no ces lawv txawm pib los ua dab ua qhua rau nim no uas niag txiv neej zeb no, tso neeg mus hais kiag cov niag neej tsa tuaj no na. Cov neej tsa tuaj txog ces thiaj li txawm muab nug paum ntsis ces tus ntxhais thiaj txawm qhia kiag hais tias, dab laug thiab yawm txiv los yog sawv daws na, tej teeb meem no ces tsis yog kuv, kuv yeej nyiam nws kuv thiaj li yuav nws los txog, nws yeej hlub hlub kuv li teb li chaw, tsuas yog laus zog me ntsis xwb. Tab sis kuv yeej tsis tau mus ua liaj ua teb, xyoo no kuv nyuam qhuav pib mus ua teb xwb na. Cov tub cov nyab sawv daws hlub hlub wb ces cia wb nyob ntau, kuv tias nyob ntau tsam lwm hnub tag lawm txiv kuv nkees nkees tsis yuav kuv ces wb nyuam qhuav mus xyaum ua teb li no xwb. Tej teeb meem no ces yog kuv niam tsim xwb na. Nej hais kuv niam, kuv niam yog tus tua kuv tus txiv xwb. Thaum kuv tsis yuav kuv niam haub ntxias kom kuv yuav, hnub no kuv yuav tau kuv niam ua zaj ua ntxeev muab ua li no lawm. Yeej kom kuv nrauj thiab kom kuv hais kom tau cov nyiaj no tab sis mas kuv los yuav lawv, lawv hlub hlub kuv, kuv tsis muaj cuab kav hais. Yog kuv tsis muaj nyiaj xiv mas kuv pom qab taij tab sis mas txhua tsav txhua yam lawv twb yuav tag rau kuv lawm na, kuv tseem taij yuav dab tsi thiab mas kuv tsis taij a. Kuv niam pheej kom kuv taij no ces kuv ua tsis tau ces kuv niam pom kuv txiv, kuv tus txiv no muaj nyiaj ces kuv niam cia li nqis tes lawm xwb. Ces kom tua ces kuv tsis kam. Thiaj rov qab piav cov no rau ces cov neej cov tsav thiaj li teb los ces tsam no yog yus neeg rho yus plaub ces mob yus nqaij los pob, koj tsis hais teb chaws yuav tsis ntseeg yus. Niag dab laug npau taws ces muab lawv tus muam uas yog tus niag leej niam tais no ncaws ua ntxeev ua nphau ua nws ntshav ncauj ntshav ntswg ces ris sua ces kom cia li qhia xwb, ces nws txawm cia li ho lees lawm thiab no. Nws txawm cia li lees ces tsam no tus niag ntxhais thiaj li txawm tias, ua, nej hais kuv niam na, choj nyiaj thaum uas kuv tus txiv muab coj los mus teeb neeb, kuv cia kuv niam muab nqa lawm na, kuv niam them choj ntawd thiab choj tam sim no los yeej yog kuv niam txeeb los ntawm kuv tus txiv los xwb. Ces kuv niam no yog ib tug niag neeg phem nkhaus li no thaum kuv txiv thiaj li tsis kam yuav, es muab wb nrauj los yog phem zoo li no, kuv nrog kuv txiv nyob kuv yeej tsis raug nws li na. Tsam no kuv twb los ua kuv lub neej zoo thaum tsis yuav, kuv yeej hais tias los laus kuv tsis yuav no, nws pheej pes tsawg kom kuv yuav ntxias kuv ne. Kuv yuav tau tsam no nws pheej pes tsawg kom kuv muab los kom tuag xwb. Kuv ua tsis tau li ntawd, tej teeb meem no ces kuv niam ua rau kuv tus txiv xwb no no lawm. Cov neej cov tsav muab cem cem ces tsam no ces thiaj li hais tias yog zoo li no ces koj yuav tsum them 110 tsav los mus tha koj tus vauv lub ntees no xwb na. Ces tsam no ces lawv thiaj li tias yog zoo li no lawm ces yog tim niam tais ces cov niag neej cov tsav txawm txaj muag ces tsis muaj nyiaj. Nws thiaj li qhia tias yog li ces tshuav ob choj lawm xwb. Ib choj uas yog thaum ntawd tus ntxhais muab rau nws ho tshuav peb choj thaum ntawd yog nqi taub hau ces nws twb muab ob choj coj mus noj lawm ces tsuas tshuav ib choj lawm xwb. Tshuav ob choj nyob rau tom tsev, txawm qhia rau cov dab laug ces cov dab laug txawm uas mus nqa tau cov nyiaj tod los nqa tau ob choj nyiaj ntawd rov qab los mus them rau cov tub cov nyab sawv daws. Them rau cov tub cov nyab ces tub nyab txawm muab kiag ob choj ntawd coj los mus yuav nyuj yuav twm coj los mus tua rau tus leej txiv, tha tus leej txiv ntawd lub ntees tag. Ces leej niam tais ces nim no uas lawv yeej tias muab nws tiag qab nees kiag xwb ntag. Tab sis muab xav los cov tub cov nyab lawv kuj yog cov neeg ntse ntsuav tias kav liam, yog ua li no ces yuav tshooj xab peb txiv heev li. Yog tiag ces tiag pem neeg xwb, ho yuav coj los tiag qab hleb ces peb tsis pub na, ua li no ces yuav ua kev nim no mob kev nkeeg xwb, yuav ua tsis tau os, kav liam puas chawj. Ces lawv txawm thiaj li muab cem cem tag ces tsam no ces txog hnub niaj qhua txws hais xim ces lawv thiaj li txawm los mus nug hais tias yog li no lawv niam yau ntawd yuav mus nrog niam nyob los yog hais tias yuav nrog tub nyab nyob. Tsam no ces niag niam yau tias kuv tseem tshuav koj txiv ib plab niag me nyuam li no thiab kuv mus tod los nyuab nyuab kuv li. Phem tsuas yog kuv niam ua rau kuv thiab kuv tus txiv xwb. Yog nej cov tub cov nyab nej tseem xam tias nej hlub kuv thiab no no ces kuv nrog nej nyob es kuv tsis mus na. Kuv niam no ib txwm siab phem ntxub ntxaug cem, txwv txiav kuv txoj kev khwv noj khwv haus txoj kev pauv dag pauv zog. Txij li kuv nrog kuv niam nyob yeej tsis tau nrog luag tej txuas ib lo lus txog hlo li. Kuv niam yeej ib txwm phem li no. Kuv tsis mus nrog kuv niam nyob lawm. Txawm nej tsis yuav kuv los kuv yeej tsis nrog kuv niam nyob, kuv yuav mus nrog kuv txiv nyob thiab kuv ob tug nus nkawd nyob lawm xwb. Txawm hais li ntawd rau lawv ces lawv thiaj li txawm muab sib tham sib tham tias, yog li ntawd ces tseem tshuav tus tub tus nyab ntxawg no ces koj kav tsij nrog nkawd nyob, nrog nkawd nyob ib ntus seb puas nyob tau, yog nyob tau los nyob, nyob tsis tau no los tshav koj ntuj twg ces koj kav tsij mus koj xwb. Ces tus tub ntxawg txawm los cug pwg li no ces lawv thiaj li txawm ua lub ntees no tiav log lawm. Tiav tag li no ces thiaj li cia nim no ua nyob ces tus leej niam tais ces lawv muaj ntiab lawv mus tsev ces tsis pub kiaj khoob tsis pub hais dab tsi txog ntawm tus ntxhais, tsis pub khiav li lawm. Tus ntxhais ces hais tu nrho lus tias wb ces tsis yog niam tub lawm na niam na. Hnub twg yog kuv nyob tsis tau kuv tsis los thawj koj lawm, kuv nyob tsis tau kuv mus thawj kuv txiv thiab uas nim no kuv ob tug nus lawm xwb. Kuv ces yuav tsis nrog koj nyob ntxiv lawm. Wb niam tub koj tua kuv tus txiv li no ces niam na kuv tsis yuav koj lawm. Koj yeej ib txwm siab phem, thaum kuv txiv yuav koj ntshe koj twb muab kuv txiv los tuag lawm thiab. Zoo rau qhov tias kuv txiv ho paub es ho muab koj nrauj lawm. Thiaj li txawm hais li no ces leej niam tu tu siab ces leej niam txawm foom foom tus niag ntxhais hais tias, koj tawm ntawm kuv qhov quav qhov zis los xwb na, koj tseem tsis yuav tseem tsis hlub kuv thiab, koj tseem thub koj cov nyiaj no rov qab tag li no thiab. Hais li no xwb yuav npam yuav khaum koj lauj, koj yug tau plab niag me nyuam ntawm koj mas yuav dai koj qhov quav qhov zis lauj. Yog av tawg pleb tawm los es yug tau koj no no ces koj tus los nyaj yog av tawg pleb yuav tawm tau los thiab. Koj tawm ntawm kuv qhov quav qhov zis los mas lwm hnub koj tus me nyuam no tawm yeej yuav tawm tsis tau, yeej yuav tuag xwb los mas. Koj yuav mus saib tsis taus kuv yog tus ua niam, saib kuv qaij saib kuv qis heev, kuv ua koj niam yug koj los loj hlob laus zoo li koj na. Tsam no koj tseem yuav hais li no koj tsis yuav kuv los kav liam puas chawj. Kuv mus kuv ib hnub twg mas yeej quaj nplaig hluv leg los rau kuv xwb los mas. Cov cem cem li no lawv twb muab ntaus ntaus mas qhov ncauj mas o wv xwb. Tseem cem cem li no ces khiav tiaj lias los rau puag tom neej tsa tom no ces lawv muab tej no tham tso tseg ces tus niag leej niam yau no nyob. Paj Huab txawm cia li nrog cov tub cov nyab no nyob ces nyob nyob puas tsuj lawv muab xi tag nws txawm pheej nyob ces ua li hais na. Yeej hais tias txiav siab lawm no los mas txiav siab yus tus txiv tuag lawm thiab ces yeej tsis tshua xav yuav tus niam yau no los cas peem ho nyob rau ntawd thiab tseem muaj yus txiv ib plab niag me nyuam li no thiab ces kav liam es lam hlub lam saib lam xyuas rau ntawd xwb. Nws nyob ces cov tub cov nyab lawv noj los tsis hais, tsis noj los tsis hais li lawm thiab. Ua dab tsi los yeej tsis txib tsis nthe ces nyias nyob nyias, nws xav ua nws kuj mus ua, lawv yeej tsis cheem hlo li thiab ntag. Nws yuav cev me nyuam rau leej twg zov los ces lawv txais nkaus lawm thiab. Ho yuav kom ua cai ub cai no ces lawv kuj ho tsis cai kiag no na. Ces tsam no ces tsuas lam nyob lam nyob li ntawd los tau muaj li tsib rau lub hlis tom qab ne ces kuj txawm rov qab yug dua ib tug me nyuam ces ho yog tau tus ab ntxhais. Tus hlob zog ces hais tias yog tus tub. Los nyob nyob ces tub nyab lawv kuj ua nta nws puv hli tag, ces ua neeb tag tib si rau lawv niam yau no ces txawm twb nyob los mus ntxiv thiab ces xyov cov niag tub nyab no lawv xav lawv li cas na. Nyob nyob los mus muaj ib zaug ces nim no uas tus niag tub hlob txawm hais rau ob tug niag tub nrab thiab tuaj hais rau tus niag tub yau hais tias, peb mus nrog niam tham ib los yom. Ces lawv txawm thiaj li tuaj ces thiaj li tuaj hais rau tus leej niam tias, Niam lauj, hais li no rau koj, tsis yog peb tsis hlub koj, peb yeej hlub kawg na. Tab sis saib koj zoo li nyuaj nyuaj siab ces peb yuav txib koj no no los zoo li peb yog me tub me nyuam ho yuav txib lawm. Peb ho yuav tsis txib los zoo li koj tsis paub nyob ces peb tsis paub ua nej tub nej nyab lawm. Es hais li no lauj, tshav koj ntuj twg los koj mus twg, koj hais tias tsis mus koj yuav nyob los peb nyob li no, tab sis koj yuav nyiam li cas ces koj hais peb cov ua tub ua nyab peb thiaj li paub hloov na. Peb txiv tsis nyob lawm ces peb tsis pom qab yuav tham los twg. Txawm hais li ntawd rau ces nws xav xav nws yeej nkag siab tias lawv tsis xav yuav nws lawm. Nws quaj quaj ces nws thiaj li tias, Hais li no rau nej los mas cov me nyuam, yeej paub zoo tias nej txiv tsis nyob lawm ne nej tsis xav yuav kuv lawm. Ces tsam no ces seb ob tug me nyuam no nej cov kwv tus muam no seb nej ho puas yuav, nej yuav los nej ho hais nej tsis yuav no los kawg kuv coj nrog kuv mus nyob los ntshe yuav nyuaj nyuaj rau nej sawv daws thiab es kav liam puas chawj. Txawm hais li ntawd rau ces txawm quaj quaj rau cov tub cov nyab ces cov tub cov nyab txawm tias, Niam, zoo li no ces koj los tseem hluas hluas thiab seb ua li no los mas na. Yog hais tias koj nrog peb nyob no ces nyob mus li xwb, koj ho tsis nyob, koj hais tias coj ob tug kwv no mus nrog koj nyob, koj yuav hlub yuav tu los koj tsis mus yuav txiv li los koj txawm hais tseeb hais khov meej, ho yog koj tseem yuav mus ua ib lub neej tshiab rov rau tom ntej no no ces koj hais meej, es peb mam li muab qhov no coj los mus xav coj los mus txiav txim no. Ces nws txawm muab xav xav nws txawm tias, Tsis ob tug me nyuam nyob los niag me no tseem me tseem noj mis ces nyuaj nyuaj rau nej thiab. Nws thiaj li txawm quaj quaj thiab rau cov tub cov nyab sawv daws hais tias, Ua li no los mas na, tej zaum nej tsis xav yuav kuv lawm tab sis mas kuv los ua nej niam ib zaug es kuv yuav tsis mus nrog kuv niam nyob, kuv niam siab phem phem muab nej txiv tua lawm los tuag lawm ces ua li no kuv nyob los teb chaws sawv daws yuav hais hais tias kuv niam yog tus lom kuv tus txiv, teb chaws lawv ho yuav hais yuav thuam. Kav liam puas chawj es kuv yuav mus nrog kuv txiv thiab kuv ob tug nus nkawd nyob, los nrog nej nyob ib zaug es nej seb nej puas xav pom kuv txoj kev hlub no los tu tu nej txiv thiab ho los tu muaj nej ob tug kwv no lawm, seb nej ho hais li cas xwb no. Ces cov nyuag kwv tij lawv txawm los mus sib sab laj ces cov niag kwv tij thiaj txawm tias, Ua li no na, yog hais tias hais li ntawd no ces ua li no los mas niam, peb uas yuav muab nyiaj muab txiaj muab tsiaj muab txhu rau koj coj mus tu. Tab sis mas qhov no ces peb tsuas muab uas peb choj tso rau nej xwb, ib choj rau koj ho ib choj rau tus muam ib choj rau tus kwv na. Ho nyob rau niam qaib niam npua niam nyuj niam nees tej ces peb yeej muab na, yog peb kwv peb muam lawm ces peb yeej yuav muab. Peb cov ua nus tij peb muab tau li cas los peb yeej yuav muab ib leeg ib tug cob rau koj coj mus tu ob tug yau. Koj tseem mus nrog koj tus nyab nus nyob los koj kav tsij mus, koj yuav nrog leej twg nyob los xij es peb muab li no rau koj coj mus pib koj lub neej. Tab sis yog hnub twg koj sawv kev tseem mus ua neej ces peb rov qab tuaj tos peb tus muam thiab tus kwv rov qab los ces tsiaj txhu vam tsawg tus los peb cab rov qab los na. Ho ntawm nyiaj ces tej zaum coj mus ces nej yuav yuav noj yuav haus ces tsis hais lawm lauj. Ho tsiaj txhu muaj pes tsawg tus ces lwm hnub peb yuav cab rov qab los ntag os. Ho yog koj txiav txim siab es koj yuav nyob zov tus muam thiab tus kwv no kom nkawd muaj neej los tom ntej no no ces peb los tseem nyob khov khwb khov qhov no, koj zov tau txog rau thaum ntawd ces tshoob kos ib puas tsav yam peb mam li tuaj nres tag nrho nta tshoob nta kos ntag. Txawm hais li ntawd rau tus leej niam hais tias lwm hnub yog rov qab los nrog peb ua, nyob ua peb dab qhuas peb yeej yuav, ho txawm ho tsis kam los nyob rau tod los tsuas tias peb nta tau nkawd hlub tau koj. Nim no nkawd yog kuv txiv roj kuv txiv li ntshav ces peb yeej yuav tsum pab xwb, kuv txiv li nyiaj tseem tshuav kawg thiab los mas. Es txawm kuv txiv dua toj dua dawm li no los yeej tseem tshuav peb tseem yuav tseg rau ob tug kwv nkawd tseem yau. Ib hnub tom ntej yog nkawd muaj neej peb yeej tseem yuav phim cab phim cua, yeej tseem yuav muab lub neej tso rau nkawd thiab. Lawv txawm muab tham tag li no ces leej niam yau quaj quaj ces tus niam yau txawm tias ua li ntawd los mas cov me nyuam, nrog nej nyob los nyuaj nyuaj siab thiab ces puas chawj tso kuv yuav rov qab mus nrog kuv txiv thiab kuv cov nyab cov nus lawv nyob, Es nej ho muab tau li cas los muab, nej muab tsis tau no los kav liam kuv mam li mus ab khwv cawm kuv ob tug me nyuam. Ces lawv thiaj txawm muab sib nrauj cuab nrauj xeem rau no na. Ces cov nyab cov nus ces lawv kuj muab ib leeg ib tug nyuj, tus muaj nees los muab nees, tus muaj nyuj los muab nyuj, muab niam qaib niam npua rau. Hais txog ntawm nyiaj ces lawv muab kiag peb choj kiag rau tias qhov no ces muab rau niam, muab rau nej ua kev siv xwb, tab sis lwm hnub yog hais tias ob tug muaj neej ces peb tseem yuav tuaj pab nta nyiaj txiag, peb mam li tuaj kom tag nrho tsuav kom koj hlub tu nkawd kom nkawd loj hlob muaj neej xwb. Es muab cob li no ces thiaj li tias, yog zoo li no ces twb tsis tau mus hais dab laug lossis tus nus hlob ntawd. Es yog li ces mam li los mus hais rau txiv qub thiab ob tug nus seb lawv hais li cas seb lawv puas yuav tso. Ces thiaj txawm muab qhov no tham tias lawv muab mauj tag li no tso tseg rau thiab no na. Ces thiaj li txawm los mus, thiaj li los mus quaj quaj rau tus leej txiv thiab ob tug nus thaud, ob tug nus ib tug ces twb muaj neej ib tug mas tseem tsis tau muaj thiab tias rov qab los ces los xwb los mas no. Thiaj tham tham li ntawd txog rau ntawm leej niam ces thiaj li hais tias niam siab phem phem, niam tua nws tus txiv tuag lawm es nws tsis mus lawm, rov qab los nrog nkawd nyob xwb. Lawv hlub los nyob, tsis hlub los nyob li lawm xwb ntag no na. Ces tsam no ces thiaj tias yog rov qab los twb tsis muaj muam thiab muaj los yog niam yau cov lawm thiab xwb ces kav tsij los, lawv mam li cab nees tuaj mus tos khoom, tuaj mus thauj khoom tuaj pab cab tej tsiaj tej txhu uas lawv muab rau leej niam thiab rau ob tug yau ntawd ces mam li tos lawv pab niam tub rov qab los nrog cov dab laug nyob no no na. Thiaj li tau los nrog nyob ces tsam no ces nws xav xav tu tu siab cov niag tub uas txiv cov tub nyab ces yeej hais khov kho hais tias yog tias nim no hnub twg nws sawv kev tsees mus ua neej lawm ces lawv tuaj tos ob tug yau thiab tej tsiaj tej txhu vam tsawg tus los yuav tos rov qab cab rov qab thiab. Ho yog hais tias nws mus tu ob tug me nyuam ntawd loj hlob muaj neej ces lawv tseem yuav tuaj nta muab neej rau thiab no ces nws muab xav xav kav liam, yus yuav mus yuav txiv los yus niag niam twb muaj pab vaj koob tsis zoo ces ntshe lawv ntshai ntshai tsam yus tua lawv tej txiv thiab ces kav liam puas chawj, yus nyob yus txawm hluas hluas li no los kav liam lam nyob li no. Cia li ua ib siab nrog nyab nrog nus lawv nyob ua ib nyuag lub tsev raws qab vaj tsib taug ces cia li nyob ces ua neeg ncaj neeg ncees li ntawd. Muaj leej twg tuaj tham ces cem tawg ntho, kuv tsis yuav txiv lawm txhob tuaj tuaj lawm. Lawv hais tias koj twb tsis tau laus ua cas ho tsis kam tham, yog kav liam lub niag neej no nyuaj nyuaj tag tus txiv uas zoo lawm, tag tub tag nyab zoo lawm, tim tus niam ib leeg xwb. Tuaj los lawv yeej yog tej co niag muaj neej nim no tuaj tsam mus txog lawv tej me tub me nyuam tsis hlub mus kiag li no lawm ces hais kiag hais tias yus ua neej zoo ces ntsiag to tsis zoo rov qab los ces cov tub cov nyab tod los lawv yeej tsis hlub kuv lawm ces kav liam puas chawj, lam nyob li no lawv twb cog lus tseg tias lwm hnub kuv ob tug me nyuam muaj neej los lawv yeej tuaj yeem tuaj nta, tuaj nta tshoob nta kos muab neej rau nkawd. Es kav liam kuv lam nyob zov kuv ob tug me nyuam no xwb lauj. Paj Huab thiaj txawm cia li ua ib siab ua ib tug poj ntsuam ciaj zov ob tug me nyuam nyob li no. Qhov twg nyuaj ces kom cov nyab nus lawv sib pab, qhov twg yooj yim sib pauv zog ntws ua xwb. Lawv txawm cia li los mus ua ib lub neej sib hlub ces leej txiv thiaj li txawm quaj quaj rau tus ntxhais tias me ntxhais, thaum koj xaiv nrog koj niam lawm, koj tsis nyob, koj nyob ces tej zaum koj twb tsis tau lub neej yuam kev tshuav zoo li no mog, tab sis tej zaum yog txoj hmoov os. Koj niam ib txwm phem li no thaum koj tus niam hluas yau uas tuag tsis muaj ib tug neeg tuaj li, koj yawg mus quaj qaws thov los wb tus me nyuam ntawd tuag kuv lub siab mas ras mas xaiv, kuv thiaj li hais tias mloog koj niam lus ntau ces ntshe wb lub neej yeej yuav kob huam xwb es kuv thiaj li yuav koj niam yau thiab peb thiaj li tau sib tso sib nrauj zoo li no. Zoo siab hnub no koj siab tawg koj txawj xav los rov los nyob li no, kuv yeej yog koj txiv kuv yeej hlub koj mog me ntxhais. Ua ib siab los raws leej txiv ces los mus nrog cov nyab cov nus nyob cia li lam nyob li no li lawm xwb no na. Ces twb nyob nyob tom qab no ces ob tug me nyuam loj coj ob tug me nyuam mus saib cov niam tij tij laug, mus nrog lawv nyob ob peb hnub mam li ho rov qab los ces ua ob tog nyob ob tug kwv tij. Ces nyob nyob tom qab no ces lawv saib ces lawv niam yau ntawd txawm cia li tsis ua neej tiag tiag lauj. Ces cov niag kwv tij txawm muab xav xav hais tias yog niam twb txiav txim siab zov ob tug me nyuam npaum li no lawm, Thaum yeej tsis yog leej niam ua phem, yeej yog niam tais ua phem xwb no ces ua li no na, txiv cov nyiaj ces peb cov ua tij peb twb tsis tau khaws thaum tias tshuav 20 tawm choj, tab sis mas nug tus kwv yau seb ho tshuav li cas tso muab coj mus yuav rau lawv noj lawv hnav coj los mus yuav ris tsho rau lawv. Nyob rau thaum ntawd thiaj li txawm nqa tau muaj li plaub choj los yog tsib choj tuaj mus rau tus niam leej niam tias, Niam, saib koj yeej ua ib siab nyob zov ua ob tug kwv lawm tiag tiag ces muab plaub choj no na. Qhov no ces tus muam thiab tus kwv no nkawd loj ntshaw ntshaw ris tsho paj ntaub twb siv dab tsi los koj muab coj mus yuav kom tau ib ob ce ris tsho rau ob tug tau ua hnav zam tshiab. Nyob li tus kwv nws nyiam yam twg, nkawd koj nyiam yam twg los muab yuav rau nej sawv daws. Hnub twg muaj neej peb mam li tuaj nres lub rooj tshoob rooj kos xwb. Ces thiaj li txawm hais li ntawd ces thiaj li tias, Yawg ntshaw ntshaw ces muaj ob tug me nyuam xwb ces puas chawj tso no, muab ib choj coj los mus yuav tau ib ce ris tsho khaub ncaws Hmoob rau tus ntxhais, ho muab ib choj coj los mus ntaus tau ib lub xauv dai ncaim rau tus ntxhais thiab. Ces nyob ntawm tus tub ces tsis paub yuav dab tsi rau lawm. Ces niag tub ces hais tias, Yog li ces kuv ntshaw ntshaw ib lub thev, cov thev uas no thev Sony nyuam qhuav tawm kiag ntawd tso tus kab xev ntawd na. Ces txawm muab ib choj mus yuav tau li ntawd ces txawm muab ib choj coj los mus muas rau lawv sawv daws hnav xwb. Ces lawv cia li nyob los li ntawd ces nyob nyob los rau lub xyoo tom qab ces tus kwv no thiaj li txawm uas yuav poj yuav sev yuav poj niam, lawv thiaj li tso xov mus rau cov niam tij tij laug ces cov niam tij tij laug lawv thiaj li tuaj nres lub rooj tshoob rooj kos ntawd tag nrho. Nqi tshoob nqi kos ces lawv tuaj tag nrho ib puas tsav yam tsiaj txhu. Tom no los lawv nta tag nrho, muaj nyiaj yuav tag nrho rau. Thaum ntawd ces nim no uas cov niag kwv tij tod txawm rov qab cab cov niag nyuj ib leeg ib tug ib leeg ib tug tuaj tias, Kwv na, koj muaj neej lawm ces peb muab nyuj coj los mus cob rau koj na. Muab ob choj no coj los cia rau koj, neb tau siv tau pov hwm neb, tsam me nyuam ho muaj mob muaj nkeeg li cas coj los ua plig rau me nyuam. Yog txwv li kauv tes kauv taw txhob muab siv ua dog ua dig, muab rau ces txawm zoo zoo siab quaj quaj ces nws txawm tias, Zoo tshaj plaws ne yog kuv tij laug, yog lwm leej lwm tus ces kuv los li no ces nej yeej tsis taug qab tsis nug xov li lawm. Nej yog kuv cov kwv tij uas zoo thiab hlub kuv heev, tab sis mas no yeej yog kuv tij laug thiab. Cov no los yeej yog kuv niam kuv txiv kuv pog kuv yawg tiag tiag thiab. Kuv zoo siab heev txawm quaj quaj los lawv tias peb yeej tseem yog kwv yog tij na mog. Ces cov nta tag ces thiaj li nyob li ntawd dhau tau li ob xyoos rau tom qab ces tus muam kuj ho yuav txiv thiab. Tus muam yuav txiv los lawv yeej tuaj nrog nta tshoob nta kos rau. Lawv tias peb muaj tsawg tsawg xwb ces hais li no na, peb yuav tsis yuav nqi mis nqi hno, tsuas tuaj ua ib pluag noj xwb. Lawv txawm cia li muab tau ib choj nyiaj uas tuaj thiab lawv muab uas me ntsis cov nyiaj me qhov me ntsis me ntsis coj tuaj mus yuav dej yuav cawv tej lauj, yuav tus nyuag npua tuaj tua ib pluag noj tag xwb. Lawv thiaj li txawm tuaj phij cab phij cuam cov tij hlob tij yau lawv sawv daws tuaj los yeej muab nyuj muab nees xwm nkaus li tus nus ntawd thiab no na. Ces tus muam xwb ces lawv ho muab tau ib choj nyiaj rau xwb, lawv ho tsis muab ob choj rau no na. Ces txawm muab phij cab phij cuam tag li ntawd ces tsam no ces thiaj hais rau leej niam tias, Niam na, koj tib leeg tub xwb ces koj twb zov zov nkawd twb los muaj neej tag zoo li no lawm ces xauj siab hlo los nrog koj tub koj nyab no nyob, koj tsis txhob ua li koj niam thaud ua ua lub neej tawg tag puam tag na. Lawv txawm cem cem li ntawd rau ces nws thiaj li ua ib siab ces nws thiaj li nyob li ntawd na. Tab sis muab hais uas thaum qab me ntsis na nws niam uas tuag ntawd na, thaum lawv nrog cov neej tsa nws niam nyob, nkawd ob tug muag ces yeej tsis mus xaiv tsis mus xauj li lawm na, tuag los lawv kav liam li ntag, lawv hais txog los kav liam tu siab txaus lawm no na thaum niam tuag na. Dhau qhov ntawd ces lawv cov nus muag ob tog los yeej sib sib hlub thiab na. Es dhau qhov ntawd tag nrho pab tij hlob ces tshuav cov me nyuam xwb ces lawv txawm cia li sib nrug deb zuj zus los mus lawm. Es nyob li zaj no ces kuv tsuas muab tham xaus tso tseg li no thiab xwb. Es zoo siab thiab ua tsaug qhov nej los mus koom koom rau kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab no mog. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws mloog tag zaj no lawm, yuav muaj qhov zoo thiab qhov tsis zoo rau peb sawv daws muab cais ua kev kawm rau ntawm peb txoj kev coj txoj kev sib hlub ntawm peb tej kwv tej tij no mog. Es peb mam sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej. Tsoom phooj tsoom ywg nej cov mloog tag ho muaj qhov twg ho tias li Nplog hais qhoob qhav cai lossis qhov twg ho tsis tshua kaj siab li cas no los nej comment rau hauv qab no kuv yuav los teb nej txhua txhua tus, nej cov ntaub cov ntawv nej sau tuaj rau kuv no mog. Es zoo siab thiab ua tsaug thiab uas nej los koom kuv, peb mam sib ntsib nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej, sawv daws nyob zoo.